Телейлӗ ҫул пултӑр тесе ӑсатаҫҫӗ каякана. Ҫулӗ чӑннипех те такӑр та телейлӗ пуласси вара ӑна хывакансенчен те нумай килет. Яваплӑ та ҫӑмӑл мар ӗҫе суйланӑ ҫынсем хӑйсен ӗмӗрӗнче ҫӗр-ҫӗр ҫухрӑм асфальт сараҫҫӗ. Строительсен бригадинче арҫынсемпе танах хӗрарӑмсем те вӑй хураҫҫӗ. Професси уявӗ умӗн вӗсенчен пӗринпе Надежда Ивановӑпа паллашса кулленхи ӗҫӗ пирки ыйтса пӗлтӗмӗр. Ҫул-йӗр строителӗсем хӑйӑрпа вак чултан никӗс яраҫҫӗ, бордюрсем лартса асфальт сараҫҫӗ. Ӗҫӗ ҫӑмӑл мар. Тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тумалла, нумай вӑй хумалла. Кунта вунтӑватӑ ҫул тӑрӑшакан Надежда Иванова чӑн-чӑн ӑста. Профессине мӑшӑрӗ сӗннипе суйланӑ вӑл. Ашшӗ-амӑшне кура ачисем те пурнӑҫне ҫак ӗҫпе ҫыхӑнтарнӑ. Надежда Вячеславовна республика тулашне те тухса ҫӳрет. Тӑван районӗнчи Калайкассинчен пуҫланӑ та Ҫак тарана ҫитиччен Мари, Мордва республикисенче, Саха-Якутире, Ярославльте ӗҫленӗ. Ятарласа кайма вӑхӑт ҫук. Капла вара хама ҫул ҫӳревҫӗ пекех туятӑп, шӳтлет хӗрарӑм. Ачасемпе машинӑпа пынӑ чухне хам сарнӑ лаптӑксене палласа илетӗп те вӗсене ҫакӑнта манӑн та тӳпе пуррине каласа паратӑп, тет. Вунтӑватӑ ҫулта вун-вун ҫухрӑм ҫул сарнӑ Надежда Вячеславовна. Якутинче эпир питӗ 18-мӗш ҫулта питӗ нумай ҫул турӑмӑр ун чухне пӗр 47-48 километр патнеллех тунӑ. А так ҫашкал унта ултӑ километр, кунта ултӑ километр, кунта ултӑ километр, точно калама, ну, пӗр 100 километр патнелле тунӑ. Хам, хам, хам мӗнре, ман ӗҫре пӗр 100 километр точно якӑн тунӑ. Хӗвел хӗртни те, ҫумӑр вӗтӗртеттерни те чӑрмав мар, хӑнӑхнӑ. Бригадӑра ытларах арҫынсем, Тивӗҫӗ вара пуриншӗн те пӗр. Туслӑ ушкӑнпа ӗҫлеме те кӑмӑллӑ, палӑртать Надежда Иванова. Ҫак ӗҫе питӗ хытӑ юрататӑп. Вӑл маншӑн это тӗслӗх пулать темелле-и. Килӗштереп ӗҫе. Кашни кун ӗҫе тухас килет. Ҫӗнӗ ҫынсем, ҫамрӑксем килес пулсан опыт пухма, ӗҫе хӑнӑхтарма тӳрех Надежда Вячеславовна патне яраҫҫӗ. Унӑн вӗренекенӗсем яланах пирӗн шанӑҫа тӳрре кӑлараҫҫӗ, теҫҫӗ ӗҫри ертӳҫӗсем. Ӑна шанма пулать. Ӑна шанчӑклӑ вырӑнсенче, сӑмахран, эпир калатпӑр ӗнтӗ, ҫул ҫинче строить тунӑ чухне песок тикӗслеме мӗн чухлӗ сарлакӑшне, ҫӳллӗшне, ҫавсене вӑл лайӑх тытса пырать. Отметкӑсенче геодезис хыҫҫӑн унран шанчӑклӑрах ҫын тупаймастпӑр эпир кунта паянхи хушӑра. Эпир на самый ҫавӑн пек кӑткӑс ӗҫсенче хушса паратпӑр. Вӑл йышра хӑш-пӗр чухне арҫынсенчен те лайӑхрах тирпейлӗрех туса пырать хӑйӗн ӗҫне. Ҫул пахалӑхӗ никӗсӗнчен килет. Ӑна хывассипе ӗҫлекенсен йышӗнчи пӗртен-пӗр хӗрарӑма ӑсталӑхӗшӗн, тӑрӑшулӑхӗшӗн хисеплеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дарья Паскарюк, Вадим Владимиров.